Nos ta preparando pa e zomercarnaval, locual ta tuma lugar cada ultimo djasabra di juli. Dus e aña aki lo ta dia 27 di juli. Anto nos tema ta Viva Mexico. Anto nos ta bai cu fantasia basa riba Mexico su cosnan manera mariachi, Dia de los Muertos, Xochimilco cu tin e barconan di flor, cosnan asina. Pa nos ta un un placer semper pa pone un fantasia riba caminda. Anto nos ta bay rond mundo. E aña aki nos ta biba Mexico, otro aña nos ta bay cu Aruba Dushi Tera. Y awe bos ta bezig ta preparando caba e decoracionnan pero tambe locual ta e roadpiecenan? Sí, corecto. Nos tin e decoracionnan, anto e roadpiecenan ta wordo traha otro caminda, anto eseinan nos tin nos bannersnan, anto e roadpiecenan tambe di algun individual, anto nos reinanan ta bay riba banner, pasobra akinan na Hulanda no tin carosa mas, nan no tin carosa mas. E reina di carnaval esun cu gana so ta haña un carosa. Voor de rest lastimamente no tin karosa mas. Pa lokual ta e kreashon e awe ku bo ta wak kinan bos ta haña esaki tur fin di siman kon esaki ta bai? Bos tin un nòmber p'e tambe Maaskamp sigur? Korekto, pero ya Maaskamp ta gewoon Maaskamp no, esei e hendenan ku sa nan sa. Esei ta e lugar unda e e trahenan ta ser traha. Ya, i awe bos tin gewoon tur fin di siman den antesala bos ta kuminsá prepará kaba Den grupo. Korekto. Nos tin un luna ta preparando. Promé ke esei bo mester sa e preparashonnan p'e preparashonnan. Anto awor ke nos ta na e di dos parti di preparashonnan. Anto esaki lo ta kontinuá asina tur djadumingu. Anto un siman promé ku karnaval e lo ta tur dia. E tin su retonan si? Si. Sí, pero tur kos ta, tur kos ta bon, e tur kos ta bayendo bon. Bo mesa, ora bo tin friendsnan, tur hende ta die hard fans di carnaval, ta bay nos ta bay.